Pode bati mas bati rixu Ki nha silensiu é barudju bus gritu. Es minina ki bo ta kanta li é Ana Teixeira. El é irmã di Wise Henrique. Es nomi sertamenti bu konxe, ô nau? Wise Henrique ta ben da kontinuason a un série ki kumesa anu pasadu ku múzika Alex Évora. Dipôs el lansa Un Voz Riba Silénsiu. Es últimu tevi más barulhu ô faze más barulhu di ki Alex Évora y pa motivus ki di bons ta fla. No entanto há 3 mês atrás Botão só ninguém que ouvi-l Bo menciona nome rapaz Que pa alguém ba descobri-l. Di facto menciona nomi di alguns rappers foi un di kes motivu ki faze es musica di Wise ser hit y ser obidu pa tudu Cabo Verde. É dificil pa un cabo-verdiano na Cabo Verde ou na diaspora ka ter ovidu es musica Un Voz Riba Silencio. Di oji Kabu Verdi sta si é di bo Bu ta pasa anu interu na kexa situason Basta 4 anu dipos bo grita na kanpanha i kala na eleison. Temátikas ki Wise relata na Un Voz Riba Silénsiu ka ta fuji txeu di temas ki Wise traze na tema Alex Évora. Relatus di alguns akontisimentus ki ta kontise na Kabu Verdi. I Wise ta fla ma si fonti senpri foi Alex Évora, tanbê Jailson di Saltus, es dos kabuverdianu ki ta sta na Mérika, undi ki Wise ta rizidi. Temas ki na nha ver é ka novidadi pa muvimentu hip hop ô muvimentu rap na Kabu Verdi. Alguns rappers ta uza ses múzika pa traze es tipu di tema, pa faze dizabafu, pa rivindika, pa traze situason du país, kel más negativu, na ses múzika, kon forma di rivindika y di txoma atenson, di faze alerta, talvês pa un mudansa. Mudansa ki há muitu ténpus rappers ten apeladu na ses múzikas. I N ta kridita ma rap ten es papel di konsiensializa, di kontribui pa es mudansa, ka si? Pamodi si si algu eradu ô si si algun kuza ki ta bai fora di nos konfortu, nu debe revindika. I múzika é un arma i rap é jéneru ki jovens, sobritudu, ta skodje pa traze ses mensajen i pa faze es xamada di atenson. Agó, si u ke sta relata na rap muitas das vezes é realidadi di país i isu ka sta ta faze kon ki ten mudansa di paradigma ki povu ô pesoas, pulítikus ten es atenson pa ki situasons di país midjora, N ta pergunta undi ki sta falha. Nhas gritus é más un tema di Wise. Es múzika ta ben konta ku partisipason di si irmá, Ana Tixeira. I si nhos pensa ma N sa brinka, gosi ki tudu sen kumesa, ô nhos ta kontribui pa un Kabu Verdi midjor, ô nhos ta guenta konsikuensia. Será ki nes tema Wise ta ben uza mesmu stratéjia ki el uza na Un Voz Riba Silénsiu, ki é traze nomi di alguns figuras populares di Kabu Verdi, u ki faze kon ki alguns des riaji i ki provoka más atenson pa si múzika. N ta kridita ma maioria di nhos ki sa ta odja es vídiu li i ki odja kel vídioclip, nhos bai la pamodi kel pulémika ki surji. Pamodi muitas das vezes maltas ten feitu múzikas reivindikativu, mas é poku ovidu, é poku dadu atenson. I o faktu di Wise mensiona nomi di alguns maltas i kes maltas riaji, faze kon ki más pesoas bai diskubri kel múzika. I nu ta lenbra kazu di Kid Bones, el faze un múzika ispesífiku ta diriji pa Wise en risposta a Un Voz Riba Silénsiu. Nes kazu, Kid Bones ta atxa injustu, ô ta konsidera injustu, o faktu di Wise mensiona si nomi, fokadu na un múzika ki el lansa, ki sigundu Kid Bones foi mal interpretadu pa Wise i pur es motivu e foi mensionadu injustamenti na múzika Un Voz Riba Silénsiu. Abri janela bo e a revolução que bo ka konxe inda man Me konxe niggas moda jó é de kis razão pa no brinda mas. Agora N kre dexa pa bo ki é fã di rap pa fla-m kal ki é papel di rap na sosiedadi? Rap ta muda bu vida? Algun rap faze-u muda di atitudi? Dexa-m sabe na komentáriu. Partilha es vídiu tanbê pa bus amigus ben da ses opinion. Nu ta konta nun prósimu vídiu. One love.